C'est les enfants sages, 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 qui aiment écouter les belles histoires. Clic, clac, la bouche est fermée. Oups, oups, les oreilles écoutent. C'est les enfants sages, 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 qui aiment écouter les belles histoires. Le petit clown Léo. Il était une fois un petit clown qui s'appelait Léo et qui était très fier de son costume. C'était un costume tout blanc avec des triangles, des cercles, des carrés de toutes les couleurs. Sur chaque épaule, il y avait un grelot et cela faisait drelin, drelin, drelin chaque fois que Léo bougeait. Un jour que le petit clown Léo s'amusait, il ne fit pas attention et patatras, il tomba dans une flaque de boue. Oh mon Dieu, quel malheur! Son beau costume qu'il aimait tant était tout sale. Il alla à la rivière pour le laver et il frotta, il frotta, il frotta. Mais quand il eut fini, toutes les belles couleurs des triangles, des cercles et des carrés étaient parties. Le petit clown Léo fut très triste au début. Il pleura. Mais après, il se fâcha. Il tapa du pied. Vilaine rivière, tu m'as pris toutes mes couleurs. Il fit tant de bruit que la rivière, excédée, lui dit « Arrête, tu me casses les oreilles. Si tu veux des couleurs, va en demander à la nature, elle en a plein. » Alors le petit clown Léo alla voir un arbre et il lui demanda « Est-ce que tu peux me donner du vert ?»« Pourquoi ? J'ai perdu le mien dans la rivière et je n'en ai plus. »« D'accord, prends ce qu'il te faut, mais promets-moi de venir me voir et de me chanter ta petite chanson quand tu auras retrouvé toutes tes couleurs. »« C'est promis, merci, dit Léo. » Le petit clown continua son chemin. Il rencontra un joli bouton d'or, à qui il demanda poliment et gentiment « S'il te plaît, tu veux bien me donner du jaune ?»« Bien sûr, dit le bouton d'or, je trouve ma couleur tellement belle qu'il faudrait que tout le monde en ait. » Puis il rencontra un coquelicot à la corolle bien rouge. Le coquelicot était si gentil qu'il plaignit le clown Léo, et il lui donna du rouge avec plaisir. Il ne manquait plus que la couleur bleue. Le petit clown Léo demanda au ciel, qui lui dit « Oh, j'en ai tellement que cela ne me gêne pas du tout. Prends tout ce que tu veux. » Le soir, avant le coucher du soleil, le petit clown Léo tint sa promesse et il invita ses nouveaux amis au pied de l'arbre. Il chanta sa petite chanson. Je suis Léo, je suis un clown rigolo. Je saute, je tourne, tout ça pour vous faire rire. Tout le monde applaudit, bravo, bravo, c'est une belle chanson. Et tous ensemble, ils chantèrent. Je suis Léo, je suis un... C'est les enfants sages, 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 qui aiment écouter les belles histoires. Clic, clac, la bouche est fermée. Oups, oups, les oreilles écoutent. C'est les enfants sages, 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 qui aiment
La tête près des nuages. Un jour que Doudoula attendait sagement sa maman dans leur jardin, il vit arriver une maman girafe qui était dans tous ses états. Elle pleurait, et tout en pleurant, elle demanda à Doudoula: « N'as-tu pas vu mon girafon? Il ne m'a pas écouté, et il est parti s'amuser trop loin. J'ai peur. Sans moi pour le défendre, le lion va le manger. » Doudoula répondit gentiment: « Non, je n'ai vu personne. Mais j'ai une idée. Si je m'assois sur ta tête, nous pourrons chercher à deux. Toi, tu regarderas devant et moi, je regarderai derrière. » Pendant ce temps, le petit girafon pleure et appelle sa maman. Il ne bouge plus et attend comme le lui a appris sa maman. Il reste près de l'arbre aux feuilles si tendres et il regrette de ne pas avoir fait attention. À tous les deux, Doudoula et la maman girafe ont vite fait de retrouver le girafon imprudent qui pleure en attendant sa maman. La maman girafe et le girafon se font de tendres bisous. Ils sont contents de se retrouver. Doudoula sourit de les voir si heureux. Il est fier d'avoir aidé la maman girafe. La maman girafe demanda à Doudoula: « Qu'est-ce qui te ferait plaisir? Comment te remercier pour ton aide ?» Doudoula répondit avec joie: « Je voudrais que tu me promènes sur ta tête, pour que j'aie la tête près des nuages. C'est si beau de voir très loin. » C'est ainsi que Doudoula fit la plus belle promenade de sa vie. Il avait la tête près des nuages. Et toi, as-tu déjà vu la terre d'une certaine hauteur? Par exemple, au 5e étage d'un immeuble, on voit déjà très loin. Dans un avion, on voit encore plus loin. On voit les villes, les plateaux, on passe au travers des nuages et on voit au-dessus des nuages. Si tu vas encore plus haut, dans l'espace, la Terre est comme cela. Mais là, c'est vraiment, vraiment très haut. C'est les enfants sages, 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 qui aiment écouter les belles histoires. Clic, clac, la bouche est fermée. Oups, oups, les oreilles écoutent. C'est les enfants sages, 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 qui aiment écouter les belles histoires. C'est les enfants sages, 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 qui aiment écouter les belles histoires. Clic, clac, la bouche est fermée. Oups, oups, les oreilles écoutent. C'est les enfants sages, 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 qui aiment écouter les belles histoires. La maison de Kobe. Ce matin, comme tous les matins, Kobe est bien tranquille au sommet de son sapin. Il regarde passer les nuages
Il respire l'air pur et embaumé de la sapinière. Il admire les hautes et belles montagnes. Tout à coup, un bruit strident se fait entendre. Le sapin bouge. Kobe tombe de branche en branche. Ouf! Kobe s'agrippe de toutes ses griffes au tronc du sapin. Il regarde en bas. Il aperçoit des bûcherons avec leurs tronçonneuses qui sont en train de couper son sapin. Kobe s'échappe sans se faire voir. Ouf! Les bûcherons ne l'ont pas vu. Mais Kobe est triste. En bas, tout est si sombre. Kobe ne peut même plus voir les nuages. Alors Kobe part en quête de son nouvel abri et il trouve un beau rocher où personne ne viendra le déranger. Mais même s'il aime la douce chaleur de son rocher les jours de soleil, il regrette la bonne odeur de son ami le sapin. As-tu déjà changé de maison? Pour les vacances, on range ses affaires dans un sac et on découvre un autre endroit. On peut aussi déménager. On met tout dans des caisses et on habite une autre maison. C'est les enfants sages, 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 qui aiment écouter les belles histoires. Clic, clac, la bouche est fermée. Oups, oups, les oreilles écoutent. C'est les enfants sages.